Manah mangkin, Wa. Mangkin titiang ngungsur pamit, nggih, Wa. Mangda gelis titiang polih somah, Wa. Yén sampun keniang ten aluh punika. Tan mulih ka Karang Kapatihan titiang, ring Wa tunas titiang upakara, mangda tolih kén ajin tiang, pang tawang jengah, pang tawang lek atiné, Wa. Nah, Ning, tungudiang keponakan sing jani, Wa Banten. Majalan. Nggih, sapunika mligi, Wa. Lah, ngiring keponakan, Wa. Nggih, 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 titiang ngiringang. Ayo lah, Duk. Kéné liang kena to. Mara sebet kaliwat. Jani liang. Jani banget kok kéto. Kok kéné, Duk. Seranané sing kéweh ngalih. Rerehang sekar triwarna, telung macem niki. Asep, Duk. Asep, telung katih. Dan wénten mangkin ngiring margi ring warung tumbasang. Asep ring warung, wénten sekar ring margi-margi, ring pinggir margi, ambilang sekaré. Lah, déné majalan kija ni? Pacang ka tepi siring. Rereh tetagon Palma Gusti, tunangan Gusti Ngurah. Wah, di jelema lengeh, Ci. Undang ka tepi siring, soléh, soléh, Ci. Man kija luwung mangkin? Ni dasar-dasar jelema-jelema lengeh ni. Kuping ci sing ningeh apa ni? Dados kénten? Wéh, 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 wéh. Banyak-banyak makejang matur kén bena. Ida Lugung Isi tawang ci ané di pesraman to. Inggih. Né masekolah di pesraman to. Aduh. Pabudal ida. Moyong jani di gedong kebudan to. Mun kayun Gusti? Dot bena jani kan long kéngkén ja bawan ida, jegég di cara orta, pang tawang. Yén sing ada di taman, yén saja cara raosé di gedong kebudan, ja kal alih kacelep pang tawang dogén. Sampunang, sampunang wénten dados, mangda dados puniki malih dados panggihin kaoné, ngiring tetagoné. Dot, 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 sampunang, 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 sampunang. Dot, dot, sampunang. Ai, sampunang. Dot, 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 sampunang. Dot, dot, dot. Nih. Né kéngkén, Lar, Lar, kéngkén, lakar penadén cai ngajak icang janiné, Lar. Ulian gunané né makada né. Ulian Akon ngauhang nganginang tadi. Perkakas niwa né. Bah, perkakas. Pekakas, perkakas. Oh, pekakas niwa. Oh. Jani kéné ci ngajak cang dadi parekan. Hah? Da ngorta apa-apa siapang ibané. Intip dogénan pang tawang. Intip né, nah. Beneh. Nah, nah. Nih. Nah. Iragi titiang baos Ida Anaké Lingsir, kocap sané mangkin Ida Déwa Agung Putra, pacang nunas Cokor I Déwa, jangki sapunika. Misi saja buka atur bibiné. Rahinané né jani suba I Beli Agung bakal nunas gelah ring Ida I Aji. Né jani gelah mapangidihan marep tekéning Inggih, durusang, napi wénten durusang nika yang siang. Lautang bibi kema kabencingan, nyanggra sepeng rauh Ida I Beli Agung. Apan Ida tumbén macecingak mai. Pang da nyén Ida katandruhin. Kapining panyak-panyak gelah bibi. Yaning sapunika bang yang titiang pacang menak Ida Déwa Agung Putra. Mangda titiang pinih riin polih nyanggra sepeng rauh Ida. Sané mangkin tan durus Cokor I Déwa mayas madabdab riin ring puri. Yén kéto gelah bakal mayas malu bibi. Kema lautang bibi kabencingan. Jani boga laé luung né. Raga majanji ngajak Beli Bentir. Jani sumalu maan menak Ida Déwa Agung Putra. Sing sumalu tepuk, amat ja demen ati jani. Hai lu. Wih. Lén nyegegang lu jani. Ah, wih nyegegang, tilah ja moné da ja gaya kan, tilah. Misi ngajung. Kénkén beritane di sekolahan to, Eh, Beli Dolar. Hah? Dugas tiang dadi di pasraman nunas saja sing ida Beli. Ah. Tiang selalu rindu kén Beli. Au, berarti ngomong. Saja nih. Tiap Beli tadi yang orang rindu selalu. Eh, Beli sing ngugu. Oh, engkén. Eh, Beli, Beli. Jeglen san gaya Beli jani. Engkén. Misi ngerokok, bro, jeglen san. Ini rokok Rokok apa tuh? Rokok Gudang Garam loh ini loh. Gudang Garam. Ini sedang ngetop apa jani? Aduh, pantes jeg uli goban dini bojak pemberani asane. Ah, rokok ini mah ama melipetan loh. Beli, Beli. Hah? Di samping tuh sih gitu. Engkén. Dugas tiang di pasraman. Kita mang tiang matan tiang Beli nyelekodong. Aduh. Kedatang tiang matan tiang Beli nyelekodong. Udah yang patol loh. Beli kita masih cuma. Beli bilang ulas cuma ingoh. Inguh kéngkén? Baru bikin bilang pulas beli, lo ngenang nungkayak kéto. Ai, nungkayak blok ngenang. Kén beli berpikir nah. Hah? Bén pidan idang ngelah godog dari cableké kéto kéné kéto. Lung, dek. Sai beli menékang madan canang terus beli nah. Da ja misi kéto kéngkén. Jani Pétruk. Eh, kéngkén kabar beli Pétruk? Baik. Hah? Yo bisnis yo. Iya, bo bisnis. Adi hébat saja nah dia. Ngadep-ngadep rombongan ya. Ngadep rombongan? Soroh apa to? Soroh celana kéto. Oh. Yén celana malu, wékné molan payu kéto. Ndak kéngkén nurut celana. Nah, malu. Mula kita menurut wékné jadi menurut rombongan. Aduh, daya, daya saja mikir ini ya. Nah. Aduh. Oh, ci ngomong ajak ipaé. Ngomong ajak ipaé juari gén. Sing ada apa bo ngaku-ngaku. Eh, beli nak omongan uling tunian. Apa omongan cang? I Pétruk jani bo bisnis kéto. Bo bisnis apa ya? Bo bisnis apa bisnis? Oh, bisnis. Oh. Jani ya sing kuangan tai kéto. Oh, cang ora sing kuangan tai. Oh, saja kéto. Mula saja cang sing kuangan tai. Hah, kéngkén? Cang ngubuh kucit patpat. Hah? Sing idang blengmeng ke natahé jalan-jalan kucité. Di natah cangé mau berarakan tainé. Nah, ngudiang kemu lakona satwa. Bener yén cablak mula lega, mula cangé mau ngidih tai banget telung kampil mu. Eh, lengah. Ngudiang timpalé orang ngidih tai né jelema. Jani ngitungan kéto, bobo besik itungan ajak Dolar. Eh, beli. Lautang. Tiang kadén beli ngugu, kéngkén tutur beli Dolar, betawang tiang ya iri. Soalné raga kan betawang matunangan ngajak dua. Ngudiang to bakat gugu. Munyi gén matunangan. Men, kéngkén né? Bukti sing ada né takutin cang. Oh, berage. Hanya di mulut saja berpacaran, dalam hati belum tentu dia pacaran dengan saya. Kéto. Amun jatiné beli sing ngugu, kéngkén kenah tiang kén beli. Apa buktiné? Perlu bukti? Paling yang di pesraman, itu sekolah. Ditu bung lah tunangan, mara ka jumah, beh, beli Pétruk, beli Pétruk, becang nyak kijap-kijap, teka tunangannya né nganten. Cang sejak mati mendadak, nasi. Da ja kéto, kéngkén. Nu gén sing percaya kén tunangan, amun beli perlu bukti, jani buktiang aja nah. Eh, kénak ke caran to miagan matunangan. Men? Men? Jeg laksanang lu celanané pragat kéto. Mau matunangan, tunangan munyi tu cacet, tu cacet, tu cacet. Ya cang tunangan lén. Kéngkén. Jeg seret kéto. Pragat to. Amat ya aluh né nak. Nah, pada lén pepinahé. I Dolar kéto, mara matunangan seret, les, lanoé. Yén cang sing. Perlu kita debat. Sebelum kita akan mendapatkan persetujuan dalam suami istri, debat. Kalau sudah kita debat, mendapatkan kemufakatan, mara kawin. Setuju tiang yén kéto. Eh, beli, beli. Amun beli perlu bukti, jani buktiang ya nah. Eh, dengang. Aduh, aduh, abang, kutunggu-tunggu, bosan menunggu empat kali malam minggu. Lama-lama hati yang rindu bisa-bisa jadi cemburu. Duh, aduh, aduh, sayang, janganlah bimbang, janganlah ragu, tak usah engkau cemburu. Saja deh. Ku tak mau mendua cinta, apalagi bermain gila. Awas bogok nah. Demi cinta, blek. Saja deh, saja deh. Ané lantang nagih bawak. Hah? Ané bawak nagih lantang. Apa ya rai bungut tebal né? Apa to? Ulah-ulah magending. Cang nyautin gendingan ciné, bo. Apa gendingan? Ané lantang nagih bawak. Ané bawak nagih lantang. Tulén gendingan cai né nyiriang dadi jelema sing pemuda pemberani. Lén recang sing jo ané lantang nagih bawak, segantang dua gantang, kumbang dan sayang. Eh, iya, dingeh. Lén. Jelema ngulang-ulang ngaduk-aduk satang kan, kan. Ané lantang, nagih bawak, bawak, nagih lantang. Ini ngomong dong. Eh? Beli. Beli Agung. Tunggu udah dados wau beli rauh, Beli Agung. Siap. Adi. Beli rauh wengi puniki. Pang sida, pang sida ketemu kén ragané Déwa Adi. Yén asapunika. Beli, nampekin titiang Beli Agung. Tumpek kan, tumpekin. Adi. Tumpek nganangin tiang Beli ké. Punika. Adi, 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 nak kok niki mriki samping Beli, Adi. Inggih, Beli. Adi, Adi. Titiang Beli. Tangané Déwa. Ring dija genahang titiang? Tangané Déwa, driki, driki genahang Adi, driki. Ring dija. Eh, siap. Adi. Titiang. Adi. Titiang Beli. Aduh. Beli. Aduh, aduh. Aduh, murah. Titiang murah. Oling. Orang-orang, orang-orang. Wéh, apa orang-orang, cai? Lalu ujung orang ke tengah, lalu. Né cai, né maseka ajak cai tetelua. Tan, tan, Gusti, titiang tan sareng. Yén sing kéto ngudiang keponakan benerné ngruak lawang Ida Dwagung Istri. Titiang tan sareng, niki bungut tebal jak bungut lanying. Ajak dua niki ngelah sekané. Ke bal pingpong nak bareng ngené. Eh, bal pingpong. Aduh, san itu. Ruk. Yang. Main marcén malu. Hé, napa-napa? Sanget bener pangidian marep kapining cai, Truk. Inggih. Cai ngelah sesuunané. Bener ngelah keponakané. Inggih. Ada pangidian bener marep kapining cai. Tengil san nyén bungut cainé. Da san cai ngorta kapining anak lén, siap bungut cainé. Bener. Sing dadi orang-orang. Sing dadi cai ngorta kapining anak lén. Pekikisan masih nu guar-guar masih. Ar. Wah. Nang dadi doang bungut cainé. Niki san ngraos, ngraos selat pangkung gitu. Aduh, pangidian bener nih, harus sempit, Truk. Tengil san nyén bungut cainé. Nah, cai ngorta kapining anak lén. Ingat nyén raos pakéné. Nah. Nah, ngaluh cai nah. Oké, kisah sih, kisah nggak mau. Sing ada orang. Sing ada orang. Gusti, padem mangkin titiang, Gusti. Loh. Titiang. Kéngkén né paundukan nyainé. Nyai duén ngiring Ida Dwagung Istri. Tung nguda keponakan bener ngruak lawang Ida Dwagung Istri. Nika sampun ten kemanan antuk titiang. Yén sapunapi niki kadung titiang iriki sareng parek-parekané maka kalih. Gusti Ngurah Sagét sampun ngiring Ida Dwagung Istri ring gedong, Gusti. Sapunapiang titiang mangkin niki. Jani kéné ban blak. Inggih sapunapi, Gusti? Nyai ngelah sesuunané. Inggih. Bena masih ngelah sesuunan Ida Dwagung Istri. Pang sing nyén ngalang bedah orta dini di suwengkoné puri. Inggih sapunapi? Da san nyén ngorta kapining pangayah, yata panyeroan. Siap nyén bungut nyainé. Kan ada surang kén sira. Siap nyén sing dadi orang. Huh, atur ngayah ka puri. Sampun uyut patah pirang lali, Cek. Ngenén dayané déwék. Antos malu. Antos sing malu nyén, no. Jani pianak cai lakar anggon wakisrana, kéngkén lakar panadian cai. Antos! Lugra, lugra sisip titiang Ratu Dwagung Lingsir, Palungguh. Paman Agung. Inggih, titiang. Né jani wewanengan I Cening Bagus, rauh bakal mamendak I Cening Ayu. Nah, dadi pangidih gelah tekéning Paman. Pang sida Paman nauhin pangabih linggih, nyanggra sapangrauh I Cening, pang manut tekéning pangambilan Sang Nata Ratu ngaweran. Agung. Titiang sampun madadauhan ring pangabih drué makasami. Mangdané napak tangkil gumanti ring linggih Palungguh Cokor Déwa. Niki, parekné tuh sampun tangkil. Matur sisip titiang Ratu Déwagung. Ida Yanak Déwagung Putra sampun rauh pacang tangkil. I Cening Bagus. Inggih, inggih, sampun aturin titiang. Lautang Paman madabdaban. Inggih, inggih. Sedeng melah pesan aji suka sayaga ada di sajeroning paseban. Yén sing pelih ban beli, mirib adi suba uning, tekén sapangrauh beli, sauré suba ada utusan. Sang madéwék baudana utus beli praya tangkil. Lédang pisan beli ngrauhin sikian titiang. Bang Hyang téh, Ida I Cening Aler sampun puput wewilangan sareng I Cening Ayu. Ngantos beli ngrauhin, inggih lédang beli majantosana bos-bos. Mula tuah kéto. Sawiréh, mula gumanti beli nutug pajalan Ida I Cening Bagus, nyumekenang dadi. Mirib suba kadong masubaya ijudang ajak I Cening Ayu dini. Beli ngeluwegang unduk kéto. Nggih, lédang jantosana bos-bos. Paman. Inggih, titiang. Lautang penak I Cening Ayu, pang da sué kajantos tekéning I Cening Bagus, kalih ring Ida I Beli Agung. Inggih, yan sapunika titiang. Lautang, Paman. Déwa Agung Lingsir, Palungguh Cokor. Nah, kéngkén Paman dadi ngelur? Ri sedek titiang tangkil ring Ida Yanak irika ring gedongan, Déwa Agung. Wénten jatma lanang gumanti irika ring gedongan. Nika mahawinan Ida Yanak nénten purun tangkil gumanti ring linggih Palungguh Cokor Déwa, Ratu Agung. Kéngkén, Paman? Penak Paman I Cening Ayu sing kayun medal sawiréh ada nak muani manjing di gedong pakoleman. Inggih, Ratu Agung. Nah, pang, gelah lakar menak I Cening Ayu. Indayang Palungguh Cokor Déwa nyelek. Cening Ayu Nari Ratih, Déwa. Aji, titiang, Aji. Makesiab dadi Aji, mireng atur pangabih linggih Ajiné Paman Agung. I Déwa kapenak di gedong pakoleman, sing kayun medal, sawiréh ada nak muani koné manjing di gedong pakoleman I Déwa. Saja buka kéto, Ning? Sayuakti, Aji. Kena ban I Déwa ngingetin, nyén sujatiné jelema muani totonan. Panjak Aji bani tekéning linggih I Déwa, yatuna semetonan I Déwa. Nang tegarang I Déwa matur. Ratu Aji Agung, ritamengan makadi mangkin, rasa nénten prasida titiang pacang matur ring anggan Aji. Ngaturang sapasira jatmané sané manjing ka gedong pakoleman titiang. Kéngkén? Tan prasida Déwa lakar matur tekéning Aji, nang melang malu inget-ingetang. Nyén sujatiné jelema muani totonan nyén? Aji, tan prasida titiang matur, Aji. Yén titiang pacang ngaturang jatmané sané manjing ka gedongan titiang, majanten pacang wénten panjak sané pacang ngemasin padem iriki ring puri. Ampurayang pisan titiang, Aji. Kéngkén? Yan sida I Déwa nguningang tekéning Aji, sinah ada panjak Aji ngemasin mati sangkaning atur I Déwané. Yukti madaging, Aji. Yan kéné kena ban Aji narka buat semitan I Déwa. Mirib I Déwa suba mragatang semaya kelawan jelema muani totonan. Tan wénten kadi asapunika, Aji. Awinan tumbén jani bani ada panjak Aji bani macelep gedongan. Yén depang téh ané suba liwat, atuuhan Aji kondén taén yén ada panjak-panjak bani tekéning linggih I Déwa kalih linggih Aji. Sajabaning jani. Yén kéné kena ban Aji nah. Rasa luihan tekéning kabisan Ratu Surya Kencana. Awinan I Déwa sanget lakar makebang. Nyén sujatiné jelema muani totonan nyén? Aji, kadi atur titiangé sané wau. Suud tan prasida titiang pacang ngaturang, Aji. Ampurayang titiang. Tan sida Déwa ngaturang tekéning Aji. Nénten, Aji. Rasa tan paguna yasan Ajiné. I Déwa pang nawang kéné nah. Agan-agan Ajiné ngaé sentana cara I Déwa. Melod Aji pang ngelah sentana muani, pang ada nyayut kelacur Aji ring wekas. Luh mawetu cara I Déwa, patuh ban Aji ngiasang, patuh ban Aji ngrasang. Nanging I Déwa salah penampilan. Tan kerasanan buat piguna Aji. Cicing Nyai Nari Ratih. Nang melah. Toliang ipun ke samping. Ada cening bagus teka mai, I Déwa mragatang semaya, mangdané pang sida kapenak katuntun Ida jani. Rumaning Ida Beli Agung ngrauhin. Mangdané pang sida muputang wewilangan, nanging kéné lantas pelaksanaan Déwané. Apa melah kaucap linggih Ajiné? Melah karena linggih sakit Déwa. Aji. Paman Anom. Anggo edaran liwat ka pramatian kadekinan cicing Nari Ratih. Lautang paman mapungut to. Mangkan tiang aku nyén sujatiné lembung mani tenang nyén. Kuanten nawegang mamitang nugra. Matur sisip titiang ring Cokor I Déwa. Mangda nénten titiang kanten prasangga nglangkungin linggih Cokor I Déwa. Ida i anak tan prasida nguningayang sapasira jatmané sané ngranjing ka gedong pakoleman Ida. Rasa kamanah antuk titiang kekalih linggih Cokor I Déwa, Ratu Déwagung. Siki pinaka mudran jagaté riki, kaping kalih pinaka kawitan Ida i anak. Tan prasida Ida i anak pacang nguningayang atur. Sané mangkin Cokor I Déwa nitah mangda titiang matur ring Ida i anak netes pidabdab jatmané muani ngranjing ka gedong pakoleman Ida. Rumasa tan sida antuk titiang, Ratu Déwagung, kuanten titiang parekan dué sotaning titiang kawawa. Sida tan sida antuk titiang Cokor I Déwa nuénang katambetan titiang. Nugra Ratu Déwagung Istri. Sasampun tunas titiang pawecanan Cokor I Déwa pinaka daging atur ring Ida Anaké Lingsir. Kamanah antuk titiang tambet sisip pamargan Cokor I Déwa cén ngawanang asapunika. Duaning majanten jatmané muani sané purun ngranjing ka gedong pakoleman Cokor I Déwa. Janten jatma corah prasangga satmaka ngreredang linggih Ida Anaké Lingsir. Asing panjak purun prasangga, asing panjak sisip patut ipun katiwakin danda, manut werat sisip ipuné. Yan Cokor I Déwa tan arsa pacang ngenikayang jatmané punika. Waluya Cokor I Déwa ngubkubin jatma corah, satmaka Cokor I Déwa ngreredang linggih Ida Anaké Lingsir. Pikayunin atur titiang, Ratu Déwagung, sapasira ugi panjak Cokor I Déwa yan patut katiwakin danda. Ledangang sampunang eman, sampunang sayang ring jatma corah. Paman Anom, ané kayun-kayunin gelah. Beneh saja atur pamané. Yén jani gelah sing bakal ngaturang, yén jatmané né manjing ka gedong pakoleman gelah. Sayan mengah brahmantian Ida i Aji. Tusing ja ukudan gelah dogén né bakal kadukin. Majanten makejang pangabih utawi panjak Idané né bakal kadukin. Kéwala Paman Anom. Inggih, inggih, sapunapi malih? Sekoné nyén gelah bakal ngorahang kapining Paman. Pangidih gelah nyén Paman salah tampi, Paman. Nugra, kadi atur titiang wau. Mangda sida kadi tepungé makeber. Kawangin aturan ayah-ayah baktin titiang nunas suécan Ida Anaké Lingsir Ajin Cokor I Déwa. Nénten sandang sumenea ring pangabaktin titiang. Paman. Inggih. Nyén Paman nyengguhang gelah ngawé pituna. Gelah ngrasayang kéngkén baktin Pamané mantuk ring Ida i Aji. Kéto masih kapining linggih gelah. Paman Anom. Inggih. Anaké muaniné manjing ka gedong pakoleman gelah sing ja ada lén. Lugra, lugra. Kantun tetes antuk Cokor I Déwa ngélingin jadma punika. Nu tatas pedas gelah élingang. Awananipun purun ngranjing Ratu Déwagung. Lugra sisip menawi langkungan pinunas titiang ring Cokor I Déwa. Punapi Cokor I Déwa polih masemaya ngenikain ipun mangda ngranjing ka gedongan. Sing ada gelah masemaya ngajak anaké muani ka paman. Menawi sadurung Cokor I Déwa nyikiang pawecana atur ring Ida Iraka, sadurung lunga nunas ajah ka pasraman, Cokor I Déwa taler sampun madué tetagon menawi ring pakayun. Sing ada buka kéto, Paman. Gelah tusing ja ngelah kebelan lénan. Kejawaning Ida Hyang. Inggih, yan sapunika, wantah Cokor I Déwa ledang durusang sapasira, Ratu Déwagung. Anaké muani tusing ja ada lén. Tuah pianak paman, Paman Anom. Ibu Ratu. Bagong. Wau dados kamanah antuk titiang tetuek pawecanan Cokor I Déwa. Mangda nénten titiang banget menawi makesiab nunas pangandikan Cokor I Déwa. Sasampuné majanten lungsur titiang jatmané corah. Tan sios gumanti pianak titiang. Lugra Ratu Déwagung. Sida antuk titiang milah-milah. Ring dija patut genahang titiang tresnan titiang mapianak. Ring dija patut titiang mabuat metoh ring pianak pinaka rupakan titiang. Duaning ipun prasangga ring linggih Ida Anaké Lingsir. Satmaka purun ring jagat duéné. Bangayang, titiang suka ipun patut katiwakin danda yadiastun masin ipun padem. Kuanten meled taler titiang nunasang ring Cokor I Déwa. Duaning Cokor I Déwa polih pakakalihan. Kairing antuk ipun parekan Cokor I Déwa pianak titiang ring gedong. Menawi ipun polih makardi sané kaon mantuk ring linggih Cokor I Déwa Ratu Déwagung. Paman Anom, yén pariuna kaita da Paman sumanangsaya. Yadiastun I Ngurah kanti manjing ka gedongan gelah. I Ngurah kelawanin gelah nu madan suci. Sangkaning asung Ida Sang Hyang Parama Kawi, I Ngurah kelawanin gelah énggalan. Pada-pada inget kapining raga, I Ngurah inget kapining déwék. Da mahawinan I Ngurah sahasa malaib uli gedongan gelah. Lugra. Duaning ipun prasangga purun ngranjing. Sapunapi pikayun Cokor I Déwa kantos ipun polih matur-atur ring gedongan menawi? Kéné, Paman. Yén apa kadén nekepin pangaksian gelah. Tunggu da dadi Ngurah pianak Paman, cingak gelah Ida I Beli Agung tetagon gelah. Kéto masih Ngurah sahasa madi-adi kapinukudan gelah, Paman. Inggih. Sampun, sampun kamanah antuk titiang daging wecanan Cokor I Déwa. Béh. Berek sing madaya beli. Atepung miber beli sing menyet saking Déwa malaksana kéné. Depang téné suba liwat ngon beli. Angob beli nyantenin parilaksanané Déwané. Awit patemon beli ngajak Déwa di pasraman. Saha ngiket semaya, kanti lantas beli teked dini di tamangan buka jani, catak tutuk né kakéné temuang beli. Nah, bedah suba ban beli ngenan adi. Beli sing salah tampi. To nak sara Déwa ngaba kayun. Ratu Beli Agung. Kadén beli saja. Sida pun Déwa nglimbakin Apa né mula kapaica di pasraman? Kadén beli saja, apa né kapaica I Déwa di pasraman, sida ban I Déwa nyalanang. Dong kadén beli saja, sida ban I Déwa malaksana, apa né mula kinucap luh luih. Nungkalik luh luh. Tulia panglaksanan I Déwané. Laib labuh pajalan beliné teka mai. Égar-bingar semu semitan beliné teka mai. Tan mari rasa ngayu bagia paidepan beliné. Né agan-agan beli pang prasida natad somah buka I Déwa. Tekaning buka jani lantas nungkalik. Ratu Beli Agung. Sampunang riin beli salit arsa ring sikian titiang. Samatra nénten wénten manah titiang pacang nyungkanin kayun beli, Beli Agung. Beli sing salah tampi.